عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا شفيعنا قرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ومن التعليم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدلالة على الهدى ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين الدنيا والآخرة آمين. قال الفرق بين التيمم والوضوء. Perbedaan antara tayamum dan wudu. Jadi ini perbedaan antara tayamum dan wudu. Ada 16 macam di sini disebutkan. Yang pertama at-tayammum. Kalau kita bertayamum niatnya niat istibahah. Nama itu tayammum listibahatis shalah. Wajib dibuat itu kalau kita bertayamum. Kada cukup nama itu tayammum fardhan lillahi ta'ala. Kada cukup. Jadi karena kayak wudu kita. Kalau wudu bang niyatu raf'il hadas. Kalau bang nama itu tayammum li raf'il hadas. Ada sah. Kalau wudu nawaitul wudu'a li raf'il hadas sah. Nawaitul wudu'a li istibahatis shalah sah juga. Ataupun hendak nawaitul wudu'a fardhan lillahi ta'ala. Nah ini perbedaan. Jadi kalau tayamum tadi wajib diandaki nawaitul tayammuma listibahatis shalah untuk mengharuskan atau membolehkan sembahyang. Yang kedua perbedaannya la yajuju tayammum la yajuju illa ba'da dukhulil waqti. Kada boleh atau kada sah bertayammum terkecuali bertayamumnya sudah masuk waktu. Kalau wudu bang boleh kapan aja wudu biar belum masuk. Bahkan tarabdal itu orang yang senantiasa dawamul wudu. Nah orang yang dawamul wudu ini setiap ia mengamalkan setiap habis berwudu sembahyang sunat wudu. Nah, boleh setelah asar ia berwudu lalu sembahyang sunat wudu. Tapi dengan syarat orang ini tadi memang amalannya sehabis berwudu sembahyang sunat wudu. Boleh ba'da subuh dan ba'da asar. Kalau kita pun siapa? Nah, itu Imam Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani sembahyang isya subuh dengan wudu isya 40 tahun. Artinya apa ya? Ada bukti berarti itu lah. Lebih benar ngarannya. Coba bayangkan. Syekh Abu Bakar bin Salim, Habib Abdurrahman Segaf. Masya Allah. Artinya sidin tadi mulai isya berwudu sembahyang subuh kada wuduan lagi artinya kada batal maksudnya. Jadi Syekh Abu Bakar bin Salim, Syekh Abdul Qadir Jailani yang terkenal, kemudian Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Insyaallah. Nah, jadi kalau tayamum tadi syaratnya wajib setelah masuk waktu. Kalau berwudu
kapan aja boleh, terkecuali orang nang selisil baul. Apa selisil baul? Nang kami keluar tarus. Nah ini ribet sedikit nih. Mungkin sama aja tambihan keluar tarus oleh ada tiis, kemudian bebinian nang istihadah sama hukumnya. Arti istihadah itu bebinian nang keluar tarus darah lebih dari 15 hari. Nah ini harus kita pahami, ini bebinian harus paham, dan nang laki pun harus ngerti juga. Padahal kan anunya ada pernah lelakian berkisah menurut curhat sakit kepala gue aja. Kenapa jadi sakit kepala? Sebulan sudah parah aja. Kenapa jadi parah sebulan beranak abis kada aja. Kenapa bini urut sebulan kada ampian darah keluar haid. Nah jurung ngomel banget nih. Kan sekolah kada ngerti. Orang sepaling lawas haid itu sudah dijelaskan oleh ulama 15 hari aja. Lebih daripada 15 hari lebih itu wajib inya berwudu, wajib inya sembahyang, dan boleh lakinya itu menggawi biar ini berdarah di wasokon mbaknya hendak misalnya bolehlah. Tapi kalau babini yang masih haid digawi oleh lakinya hukumnya haram. Mana itu panggurunya ini kita ulang-ulangi lah supaya paham. Ini kira pun sekali ini salah ngerti. Menengah itu pang yang ampi sudah haid nih tapi belum mandi, bolehlah begawi. Ada boleh. Ini kadang-kadang sekali aja mandi aja. Mandi junub lawan mandi haid. Ada boleh itu. Ada boleh. Artinya mandi itu dulu mandi ampi keluar darah, kemudian mandi hanya boleh digawi bini-bini tadi. Bersih sudah. Amun ampi tapi belum mandi, tidak boleh. Haram masih itu. Kenapa jadi diharamkan? Orang nang haid itu digawi. Seandainya ia menggawi bini di samping haram, hukumnya berdosa, maka akibatnya lawan anak nang apabila begawi itu jadi, itu anak akan cacat, penyakit kusta dan lain-lainnya itu nang menyebabkan. Nah ini kita harus bicara masalah tentang tadi. Jadi orang nang selisil baul, salah satunya orang nang ambien tuh keluar tarus lah, keluar tarus. Ataupun apa lagi? Orang nang beselang lah, biar pak, ustad kali gitu. Nah nang beselang tuh, nah iya aja tuh. Kayak apa ini anak sembahyang bersihkan dulu, atau itu pada kau lagi sudah orang keluar itu kayak pada bersih gitu. Nah kayak apa sembahyangnya, wudunya wajib masuk waktu. Azan dulu sampai waktu baru berwudunya. Menang orang beselang tuh pada bersihinnya lah. Itu ya sudah. Nah kalau orang keluar tarus kami nih selisil baul sambatannya lawan babinian nang darah istihadah lebih daripada 15 hari keluar, ataupun lima melahirkan lebih daripada 60 hari keluar tarus darah, maka wajib inya salat, wajib sembahyang. Kayak apa sembahyangnya? Ditapali dulu bersih, masuk waktu bersihkan. Setelah dibersihkan ditapali supaya jangan kena selawar. Stop sopek ke sama dia. Nah, limbah dibersihkan, baudu. Limbah baudu hanya sembahyang sampai isya ulang, bersihkan ulang, kemudian baudu ulang, sembahyang ulang sekali. Nang wajib aja. Nah itu orang nang selisil baul sama dengan orang tayamum nih. Wajib masuk waktu. Yang ketiga, yaqumu maqamal ghusli. Tayamum itu menempati, nah ini bedanya. Yang pertama, yang ketiga, tayamum itu menempati mandi. Orang junub lalu ini kada ada banyu atau ada penyakit. Anu hendak sembahyang kayak apa? Nah, bau apa tayamum tapi pengganti lawan mandi. Kalau wudu bang, kata kawan menempati makam. Aku jangan hendak mandi, wudu aja dia dingin, kada boleh. Kalau tayamum boleh, kalau memang ada sebab. Yang keempat, la yujma'u bihi baina fardhain.
Orang nang bertayamum kada boleh dalam satu tayamum dua fardu sembahyang. Satu tayamum satu sembahyang nang wajib. Adapun nang sunat ada apa? Adapun fardu kifayah limbah sembahyang zuhur bertayamum tadi lah. Ada orang fardu kifayah sembahyang lah kurang ada. Cukup kalau fardu kifayah. Tapi kalau sembahyang wajib maka wajibnya bertayamum pulang. Wudu yujma'u bihi baina fardhain fa aksar. Kalau wudu aja mengkada batal. Anak kayak tadi 40 tahun berpuasa ada kebatalan. Ada bapak ada perlu inya wudu lagi. Tapi boleh apabila orang kada batal tajdidul wudu. Bagus. Tajdidul wudu. Artinya kita ini kada batal tapi wudu pulang boleh lah, boleh. Sunat hukumnya. Tapi kalau kita ragu-ragu, ini kadang-kadang bisa kejadian. Aku ini batal kah kada kah? Hah? Batal kada aku nih? Batal kada? Yakin akan kada batal? Sudah? Mengenai itu pang? Batal kada? Batal kada? Batal kada baudu? Pada sahabat baudunya. Karena ini baudu dalam keadaan raguan. Batal kada? Batal kada? Batal kada? Batal akan? Supaya batal? Kacak kulil. Nyata sudah batal, ada ragu lagi. Dak mayaribuka ilama layaribu. Tinggalkan nang ragu-ragu kepada nang kada meragukan. Ini kadang-kadang bisa terjadi kita nih. Nang ragu-ragu batal kada, batal kada, batal kada. Lalu dalam keraguan baudu la yasih wudu, kada sah wudunya. Kecuali diyakinakannya aku kada batal. Menurut itu bang aku kada batal, tapi tajdidul wudu, sunnah tajdidul wudu. Yang kelima, taharah dhaifah. Kalau tayamum tadi sucinya lemah, sedangkan wudu pensuciannya hawiyah kuat. Nah, maka itu tadi sekali aja kalau tayamum tadi. Yang keenam tubatiluhur riddah. Kalau tayamum tadi membatalkan akan dia oleh riddah, murtad. Orang murtad tayamum nih, umpama tayamum lalu murtad batal wudunya apa? Tayamumnya otomatis. Kalau wudu bang la tubtiluhur riddah, ada batal orang itu lawan riddah. Orang ini wudu lalu nya keluar dari Islam, masuk Islam ulang hendak sembahyang batal lah wudu kada. Wudu nang inya tadi sok aja, tapi kalau tayamum batal otomatis bahasa pulang tayamum. Nah, murtad ini macam-macam. Dikira kita murtad itu limbah nang Islam, keluar Islam, agama non muslim nih. Murtad itu nyata murtad. Nah kayak apa orang non muslim, orang Islam kita ini umpama orang ini dilahirkan dari rahim dan bapaknya, abahnya, mamanya Islam. Lalu terlahir Islam, setelah inya balik lalu inya masuk keluar agama Islam, keluar dari agama Islam. Boleh kayaknya masuk kembali ke agama Islam? Boleh. Islam, keluar Islam, non muslim, masuk Islam ulang kedua kali. Nang kedua ulang ibadah Islam dua kali, keluar ulang Kristen. Nang ketiga, la ma'fu, tidak ada maaf baginya. Tunggannya mau dulu. Islam keluar, Islam keluar. Nah, nang ketiga ini pulang nggak boleh lagi. Nah, kalau orang non muslim, ini orang non muslim masuk Islam. Islam kurang ini, asalnya orang kada Islam dari keluarga nang kada Islam, masuk Islam, masuk Islam, keluar Islam, masuk pulang ke Islam, lah boleh ini sekali lagi masuk Islam dua kali, keluar pulang dua kali ibadah Islam tadi keluar, nang ketiga, la manfu'ah kada mana bagimu, ayo hukum di dalam hukum fikih. Nah, nang murtad ini kayak apa orang murtad? Apakah nang nyata-nyata keluar kada? Maka di dalam kitab Sulamut Taufik itu disebutkan, bahkan di dalam kitab Tuhfatur Raghibin Datuk Kelampaian menjelaskan tentang asbab riddatil murtaddi, sebab yang mengulah orang murtad. Ada dengan qalbi, yang menyebabkan orang itu murtad dengan hati, keyakinannya kepada Allah berubah. Ragu bertuhan lawan Allah, ragu menabikan Nabi Muhammad di dalam hatinya. Nah ini kata kau mendeteksi kecualinya seorang. Dari dia
Ada jujur juga ya lihat Nabi Muhammad tuh Nabi. Nah ya deh. Salah satu itu bil qalbi, dengan i'tiqad. Yang kedua dengan perkataan bisa menyebabkan orang itu murtad. Nah di antaranya menyatakan yang nyata jelas nasnya yang kuat Al-Quran dan Al-Hadis mengatakan ittifaq ulama bahwa itu adalah wajib, lalu dipadahkannya kada wajib lagi sembahyang. Aku jadi ini parai sembahyang, aku tahu ilmunya. Orang itu tanpa disadarinya keluar dari Islam. Tapi ini sakit, kadang kayak orang yang keluar tadi. Maka itu kita rajin jadidu imanakum biqaulillah ilaha illallah jar Nabi. Perbaharui iman kalian. Kalau ada di antara perkataan ikam tuna ya sidin. Kalau nang ada tanpa ikam sadari menyebabkan ikam keluar dari Islam. Batamat sembahyang, ada sembahyang lagi. Ada tahu sudah habis hajiannya. Nah, ini ada disadarinya keluar dari Islam. Ataupun menyatakan yang jelas haram, ittifaq ulama mengatakan itu haram, lalu dipadahkannya itu apa aja kita halal, sama. Ittifaq ulama memadahkan babi itu menurut Al-Quran itu adalah haram, lalu dipadahkannya bahwa babi itu tadi halal. Nah ini sama tuh. Terkecuali, nah ini terkecuali ada ulama yang memadahkan ini haram, ini makruh, lalu ini mengambil yang makruh, lepas, ada apa? Kodok menurut ulama itu haram, lalu ini ada pendapat ulama yang lain menyatakan ini makruh, lalu ini mengambil perkataan yang makruh. Ini kadang membuat ini keluar dari Islam karena ikhtilaf ulama pada masalah haramnya kodok itu. Kepiting sama, ikhtilaf juga ulama, dia mengatakan ini haram, ada yang mengatakan makruh. Pokoknya yang orang ikhtilaf antara ulama fuqaha tentang halal, haram dan makruhnya, haram dan halalnya, lalu ini menghalalkan bagi dirinya, berarti ini umpat taklid kepada orang lain. Tapi harus ngerti tentang taklid. Ini kada betaklid umpat yang nyaman. Banyak yang nyaman, umpat Syafi'i ini pinang alih, umpat ke Maliki kenapa? Karena Mbah Maliki pinang alih, umpat ke Hambali kenapa pulang? Ini kada boleh. Itu ngarannya mencampur aduk mazhab, hukumnya talfiq, haram hukumnya. Ya tadi jelum contoh, aku jadi bodoh ini Syafi'i. Imam Syafi'i mengatakan bagatuk lelakian bebinian yang sudah mencapai hadus syahwat, artinya orang sudah hadus syahwat. Apa hadus syahwat? Bebinian nang halus, tapi inya dilihat sudah pina mengepingini. Nah kita mencapai bebinian nang kecil, nang halus, umur 9 tahun, mama 8 tahun, tapi ada hadus syahwat. Ujar Imam Syafi'i ini batal. Hadus syahwat maksudnya. Secara umum orang itu bisa dikepingini, apalagi kekanakan wah ini sudah tahu benar. Lain nang kayak bahari, nang umur nang amat sedikit bilang nggak kayak main yang tali dia masih. Nah itu beda zamannya lah. Nah ujar Imam Syafi'i bagatuk minian itu nang sudah hadus syahwat, karena syahwat kah, karena kada kah, basing haja kah, kada kah, batal. Kalau Imam Malik bagatuk lan minian kada syahwat inya. Tegatuk itu kan kada syahwat. Arti syahwat itu nah mencapai itu ada keinginan ngarannya. Kalau inya kada tegatuk aja, dua lagi bini apa kada ketil aja tegatuk. Kada batal dia Imam Malik. Lalu aku jar karena baju orang kada batal. Umpat Imam Malik aulah kada batal begatuk ulah binian. Nah luput nih. Wudunya Syafi'i yang membatalkan Maliki kada boleh. Kecuali kita hendak umpat langkah itu belajar wudunya Imam Malik kayak apa. Nah wudu Imam Malik pulang belajar kita. Nah, harus nona abang dong mana berdusuk kujur tandeli dalku itu nah jadi bijak karya tuh nah banu kayak itu nah banu kayak itu kada kawan kayak ini aja harus nona ujung merasap kujur itu udah Imam Malik. Jadi kan kawan kayak gini dulu harus nona usuk tuh bang ujur ya bisa mah abang mana ini bener gitu. Aku wudu taklid lawan Imam Malik kenapa aja supaya aku nih ada batal begitu lawan ini. Kenapa jurang wudu kembali pangulang Hanafi aku wudu Hanafi kenapa aja supaya bakantut kada batal.
Belajar wudhunya Imam Hanafi supaya berkantuk. Ayo Allahu Akbar. Oh dia kantuk. Ya kawan apa ini? Ada pembatalan kawan nih. Kalau ya ada kawan yang batal itu lagi terus nunjuk meja. Kalau ini ya, tapi apa aja ruginya menang berok dia baru batal. Nunjuk di Balila. Kalau Habib Ali punya tot di sini. Terus nunjuk aja Habib Ali ini bisa taklid Imam Hanafi sama jadi kada batal nih. Itu ilmu itu begitu luas katanya. Artinya dalam satu mazhab Syafi'i itu pun sudah bermacam-macam qaul ulama. Nah ini masalah lidah tadi lah. Sama orang nang mengulu-ulu ataupun meremehkan tentang hadis. Allahu Akbar juga orang azan. Diremehkannya azan itu murtad juga. Dan bapak azan saja. Banyak orang ini kayak saya marifat. Ngopo aja kuciak-kuciak ajan Allahu Akbar hariuman kayak anjing ya. Itu menghinakan orang azan. Hati-hati. Ridahnya tetap. Ada aja orang yang syaratnya mau ketuhanan Allahu Akbar ya. Nu kayak tahu aja ganal gerang Tuhan tuh ya. Allah Maha besar. Ganal aja nyawa Tuhan pernah betampun kan orang Tuhan syarat. Itu ada penghinaan dengan kalimat azan. Itu pun tanpa disadarinya murtad. Ini nang banyak nih nang bisa sembahyang nang paraya dan ini banyak benar nih. Mudahan jemaah ada dana itu. Masa dijamin sudah sembahyang aja. Pemimpin seorang sembahyang seorang kada. Amun kita kada sembahyang karena malas, asih dosa besar. Tapi kalau kada sembahyang merasa dirinya ada mempunyai ilmu nang boleh melepaskan dirinya. Kada sembahyang murtad. Puasa sama juga. Yang ketujuh, yajibu ijalatun najasati awalan. Sebelum kita bertayamum tuh wajib menghilangkan najis pada dahulu. Najis dibuangnya dulu. Kalau ada di awal kita najis buangnya dulu bagi orang nak bertayamum. Kalau orang wudu pak la tajibu ijalatun najasati qabla, kada wajib menghilangkan najis sebelum berwudu. Ada najis di sini, kada wajib dibuang dulu. Kecuali wudu ini dibersihkan, ada apa-apa. Tapi kalau tayamum ada najis di awak kita, di pakaian kita, buangin dulu sebelum kita masuk tayamum. Yang kedelapan, yajibul istihadil qiblah qablah inda Ibnu Hajar. Ujar Ibnu Hajar wajib mencari kiblat qablah sebelum tayamum. Jadi sebelum tayamum ini kan sebenarnya kita harus tahu ke mana kiblat dulu, cari kiblat dulu. Ujar Ibnu Hajar. Artinya jangan bawa tayamum, kemana kiblat? Nah ini ada sahnya jadi Imam Ibnu Hajar. Takut dulu masuk waktu arah kiblat sudah tahu kita. Hanya bertayamum, tapi ujar Imam Ramli itu kada syarat gitu. Nah ini dipakai pendapat Imam Ramli. Mayoritas kita di Indonesia pendapat ashab Syafi'i yaitu Imam Ramli. Kalau Hadramaut itu kebanyakan Imam Ibnu Hajar. Mesir Syekh Ramli itu yang dipakai. La yajib kalau wudu bang, kada wajib kita dulu mencari arah kiblat, kada wajib. Kemudian yang kesembilan yakunu bil wajhi wal yadil faqat. Bertayamum tadi muka lawan dua tangan aja. Kalau wudu bang, muka, dua tangan, kepala dan dua betis. Talinya bang sunnah. Ini harus kita ketahui talinya tadi kada wajib. Barang siapa mengetikatkan di hatinya bahwasanya membasuh telinga itu wajib, kada sah wudunya. Berarti kada paham tentang rukun syarat wudu. Nampak jurang dia basuh telinga, wajib tuh mas telinga aja. Bila kada dibasuh kada sah wudu. Nah waktu itu tadi kada sahnya. Jadi telinga tadi sunat. Yang ke-10, la yasihu bi niyati tayammum, kada sah dengan niat tayammum. Nama itu tayammum lillahi ta'ala, kada sah. Kalau wudu yasih bi niyatil wudu, sah dengan hanya niat wudu. Yang ke-11, la yusannu bi taslis, bertayammum kada sunat 3 kali. Cukup 1 kali. Sedangkan berwudu yusannu bi taslis disunatkan 3 kali. Yang ke-12, la yusannu takhlilul lihya, orang bertayammum kada disunatkan menyelat-nyelati janggut. Bawa tayamum misalnya lalu ambil salat selesai. Kalau mau wudu yusannu tahlilul lihya, disunatkan menyelat-nyelati janggut. Nah di janggut nih disunatkan. Kalau janggutnya tebal disunatkan.
Tapi kalau janggutnya tipis, la yusannu bin apa ya kita kada bapak itu. Dikira kan masuk. Nambah ayam tuh masuk tuh. Berendam tuh. Ayam tuh kalau kada masuk nih ikatannya tuh biar gak disana tuh. Ya Allah. Artinya nang tebal nang tipis. Kalau nang tipis wajib dimasukkan baju baju nang tipis tadi. Apa nang tipis? Nang kelihatan kulit nih waktu kita berhadapan nih kelihatan itu dikategorikan tipis, janggutnya, jambangnya. Tapi kalau inya waktu berhadapan nih kada kelihatan janggut tebal, lalu kada kelihatan kulit, nah itu berartinya tebal. Apa tebal? Ada wajib menyampaikan di sini. Tapi disunatkan diselat-selati, artinya di anu itu supaya masuk ke sunat. Kalau janggutnya tebal. Yang ke-13, la yajibu isalu turab ila manabiti sya'ri, kada wajib menyampaikan debu ke tempat tumbuhnya rambut. Kada wajib sampai ke sini debunya, tempat janggut atau ini lah, atau nang di ujung sini rambut. Nah, pokoknya dicantum kan batas wajah nih. Lawan jangan supaya kita sengot, kemudian janggut, kada wajib menyampaikan debu. Kalau wudu bang, yajibu isalul ma ila manabiti sya'ri, wajib menyampaikan banyu ke tempat tumbuhnya rambut atau bulu. Yang ke-14, al-asi bisafari alaihi li'adah. Orang nang maksiat di dalam perjalanannya, di dalam safar berpergiannya, lalu inya bertayamum kalau tadi sembahyangnya, maka boleh ke rumah, yajibu alaihi i'adah, wajib i'adah. Apa i'adatan? Mengulangi sembahyangnya. Tapi kalau wudu bang, orang yang berwudu umpama wudu sembahyang dalam keadaan berwudu, kemudian orang ini tadi maksiat di dalam perjalanannya, kada lagi ada, kada dibolehi sembahyangnya, sah sembahyangnya. Urusan ini maksiat itu urusan dosa nang di luar daripada wudu dan sembahyang. Yang ke-10, la yusalli bihil fardhu bi niyatin nafli, la yusalla bihil fardhu bi niyatin naflu, tidak disolatkan dengan dia akan yang fardu dengan niat nang sunnah. Yusalla bil fardhu bi niyatin nafli. Nah, ini beda lah. Maksudnya tadi apa namanya? Masuk saja. La yusalla tidak disolatkan dengan tayamum itu yang wajib dengan niat sunnah. Kalau wudu yusalla bil fardhu bi niyatin nafli, disembahyangkan dengan niat yang wajib dengan niat yang sunnah. Ke-16, la yusannu tajdiduhu, tayamum kada disunatkan tajdid. Nah, kada batal tayamum bertayamum pulang. Nah, itu kada disunatkan. Tapi kalau ada batal bisa wajib tayamum, itu ada tajdid ngarannya. Sumpah tayamumnya ada berfungsi lagi, ya kada sekitar lah. Kemudian kalaunya wudu bang yusannu tajdiduhu, kalau kita wudu disunatkan tajdid, memperbarui wudu. Babul haid, Allah subhanahu wa ta'ala ala sirin nabi wa ali nabi sirin suratil Fatihah.